Rimchaksoa sakantikon Sukrobar pringni A·chik koborona da·al May-ni 12 tarik 2023 Sukrobar pring sakantinan pringnam. Da·alo na·simangna adita A·chik a·songni aro dingtang dingtang koborrangko ra·baaha, da·o koborko joljol knatime ra·angskana. Da·o skanggipa koborko joljol knatime ra·angna. A·dokgre jolo donggipa Assam a·dokni Mariampur minggipa A·chik songo mande siaona re·ange chalan na·tokko cha·bagipa manderangoni sak 100-na baten saanirangko man·ahani a·sel hospitalrango donatna nangtokaha ine koborna parakataha. A·chik Organization for Social Welfare-ni President Riping Marakni uiatani gitade, Budbar salo a·dokgre Kharkutta aro indakgipa dingtang dingtang songrangoni bang·bea manderang Mariampur songona mande sigipaona re·ange uano na·tok on·ako cha·aha aro ia na·tokko cha·ani ja·mano bang·a manderangan saaniko man·ahani gimin hospitalrangona re·angna nangtokaha ine koborna parakataha. Koborna on·ani gitade, ba man·soani gitade komibioba sak 160 manderang ua songo chalan na·tokko cha·e saanirangko man·tokaha. Uni gimin mikkangchi Assam aro indakgipa dingtang dingtang a·dokrangoni na·tok ba boilerrangko Garo Hills-ona ra·baengon name niesa ra·bachina gita chinga a·jani official-rangko didiataha ine Marak parakataha. Indake ong·engon ia apsan na·tokrangko North Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprangonaba ra·angengnokon ine AOSW-ni President janapatenba chalan na·tok aro boilerrangko bree cha·engon simsakchina gita Garo Hills-ni manderangko didiatan baksana mol·molataha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. West Garo Hills a·jao aro Turao a·jao bijoliko kimitani somaiko Bristibar sal dipet Meghalaya Energy Corporation Limited adita dingtangatanirangko aganangaha. Gital dongimin somai gita da·o Tura jilao wal 11 bajioni pring 2 bajiona aro pring 4 bajioni pring 7 bajiona aro 3 bajioni 5 bajiona aro gimik konta 8 ka·e bijoliko kimitsrangengnok ineba parakata. West Garo Hills a·jani gipin biaprangode wal 11 bajioni pring 2 bajiona, pring 4 bajioni pring 7 bajiona, pring 10 bajioni pring 11 bajiona aro attam 2 bajioni 5 bajiona gimik konta 10 ka·e bijoliko kimitskaengaha. Meghalaya a·doko chu·onga gita mikka wakuja skalde bijoli kimitaniko dontongna man·kujoa ine a·dokni Power Minister A.T. Mondal parakatmanaha ine nikna gita man·aha. Da·o joljol minggipin koborko knatime ra·angskana. Kangal nokdangoni sakanti poraienggipa chatro chatrirang mikkangchi ba mikkang re·baenggipa sal somairango dal·a gadango poraidapna gita a·dokni State Education Policy-ni ning·ao tangka paisarangko gita dakchakanirangko on·a scheme-rangko a·bachengate on·china a·dokni sorkariko mol·molangen Hynniewtrep Integrated Territorial Organization a·dokni dakchakgipa skotong minister Pa Suanpang Dharko Bristibar salo grongangaha. Pa Dharko grongangani somaio koborko aganengon HSSLC-ni result-ko parakatgipao chu·sokanggipani bang·a chatrorang noktangtango tangka paisani gita bilgriani a·sel chua gadangrango poraidapna gita amsokgijaniko parakattokaha ine HITO-ni Pa Donbok Dhar parakataha. Salni bako a·dokni dakchakgipa skotong minister-ko gronganganio kangal nokdangoni poraienggipa chatrorangko Chief Minister Relief Fund-rangoniko tangka paisarangko on·enba uamangni poraidapgnina dakchakaniko on·ani bidingo a·dokni skotong minister baksa chanchirime nianina dakchakchina gita organization minister-ko mol·molangaha ineba Dhar koborna agandapataha. Da·pringni koborrangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko nisona ba niksona gita man·gen. Jemangan ia channel-ko subscribe ka·kuja, channel-ko subscribe ka·e aro bell icon-ko sikdepna gualnabe, jedakode salantion na·simang gital gital koborrangko nisotaina ba niksotaina gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela, sakantinan pringnam.